Это красная одежда, знаете, что означает? Я не могу это описать. Это... Do you speak English? No, I don't speak. Вы представляете, да, что это такое? Человек сюда клали, и все, его... Людей вот так убивали, понимаете? Вот это аппарат убийца. В красную одевали, вот смертная казнь у них вот, вот путем вот такого, одна из видов смертной казни, путем вот просто человека прижимала сюда. Измеритель давления тут. تركي ويما عربي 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 انا اعرف عربي بعد الكبس في مقطع فيديو قبل هاي الحفره شفناه مقطع الفيديو في بلوعه 8 انش ايوه من هون شالوه بالمشحاف مع الاسيد على البلوعه خالص على الكهريز يعني على الكهريز قبل ما يحفروا هاي الحفره على المقطع الفيديو مبين وحبال الاعدام كانت هون هون معلقه على الحيطان هاي الشوالات كانت يا حبال الاعدام هاي البدلة الحمراء بدلة الإعدام. منين جاي أخوي؟ من بلاد خراسان. أنت شرطي يعني هون ضابط مع المجاهدين؟ أنا بس صحفي، ماني ضابط. صحفي صحفي. صحفي يعني. أشوف سلاح يعني. عادي عادي. В общем, я не знаю. Вы сами все услышали, вы сами все увидели. Я не знаю. Но у меня слов нету. Я боюсь даже спрашивать, что за аппараты эти. Я не знаю, вот честно. Друзья, у меня слов нету. Я единственное, что я хочу сказать. Терроризм – это не совсем то, что вы представляли себе. Не совсем те люди, кого вы представляли себе. Больше сказать нечего.